Ribat ko akida. Pakaboting ka sa ribat. Pakaboting ka sa ribat. So akida o Asha'irah. Da niyo tarimaa so Allah, o ba nakatero iyan a haqiqa. Na di ko sa mani. Da niyo tarimaa o ba so Allah na nakatero iyan a titho-titho a katero a so Allah. Nakatarima? Da miyatarima? Natarima. Da miyatarima. Na so Asha'irah na kna ba iran matarima. Aya kaliyo ka? Pakawan na ka. Aya kaliyo ka? Aya kaliyo ka, ko madhab Ash'ari. A so Asha'irah na aya panarima iran o kalam na kalamun nafsani. Na giyanan bo na. Aya maana kalamun nafsani. Aya sa maana iyan, ko na kalamu. Kalam man sa maana iyan. Ay. Na pakataro sa kay kalam man. Skami Ahlus Sunnah wal Jamaah, na so Allah na adn a sipat iyan a katero a titho, katero haqiqi. Na skano na kalamun nafsani. Aya maana, antonaa i maana kalamun nafsani? Da bo sowara. Da bo dldg a sowara, di kn. Aya maana sii ko sold a ginawa o Ta'ala, angkoto a manga katero iyan. Anda i pitharo iyan da kn? Anda i bila sawt? Bila sawt. Anda i pitharo sa na bila sawt? Sa maana iyan na piyakatalo. Anda i pakaboting a bila sawt? Anda i dalil? Anda i dalil? Saksian iyo. O ba nakatero o Allah bila sawt? Anda i dalil a kitab ami? Anda i dalil? Anda i dalil? Kailangan so dalil lagi. Kailangan so burhan. Sa maana iyan na tanodi niyo, ayo. Ada tarima iyo Ustadh Aminullah, o ba aya manhaj o Asha'irah. Na ba aya kapitiran na so Allah Ta'ala na adn a kalam iyan ghair haqiqi. Tiyarima iran a so Allah na adn a sipat iyan a kalamun haqiqi. Kna ba kalamun nafsani. Na giya na malagid o adn a pangambowatan rka a dalil antaa ka da, na katawan ka ini. Anda i dalil, anda i dalil? Katawan ka, aya kapitiyo na kalamun nafsani. Katawan ka na aya kapitiyo na kalamun nafsani. Antonaa i maana kalamun nafsani? Da bo sowara. Anda i burhan, Ustadh? Burhan, dalil. Anda i burhan, dalil? Dalil. Da bo so dalil. Anda bo so dalil. Kalam haqiqi o kalam nafsani. Asal, muna i maana na aqida ni Asha'irah? Anda bo so dalil. Aya aqida Asha'irah na so kalam na sifatun min sifatillahi ta'ala. Haqiqi wala? Basta sifat min sifatillahi ta'ala na la yusafu bil huruf, wala yusafu bil lisan, di kapakay o ba propa a giyangkoto a katero o Allahu Ta'ala sa di ka ba adn a dila iyan. Na miyagayon ta. Adn a dila o Allah, miyagayon ta. Na pitharo ka. Di ka songko makayon ta. Sii ka songko, di ta pagayon. Na pitharo ka, adn a manga batang, bi huruf, di ba giyanan i aqida ka? Adn a sowara on. Huruf. Adn a pkhan'g a sowara. Antonaa i maana huruf? Huruf na meaning, di manga batang. Sa manga katero pn o Allahu Ta'ala, makhluk man ari. Paano ta? Makhluk. Paano ta? So katero o Allah na kapakay misorat. Pitharo ka na bi huruf. Kapakay misorat. Huruf, ba manga batang. Manga batang, ano man a kapatay a Qur'an, ano batang? Na katero pn o Allahu Ta'ala giyangkoto a huruf. Giyangkoto a Qur'an. Giyangkoto a huruf. Na onganan o katero o Allahu Ta'ala. Aw, lagid iyan. Giyanan i aqida mi. Aqida niyo so Allah na katero. Ibarat na giyangkoto a sifat o Allahu Ta'ala a katero na aya ongan iyan a giyangkaya Qur'an. Aya ongan iyan a giyangkaya Qur'an. Oway, na katero a titho, na sowara on. Na di minagtero, ka ba miyatero o Allahu Ta'ala bi sawt. Di ka ba, di gira-gira. Ba pitharo o Allah, di ka sabo sa pitharo o Allahu Ta'ala. Di ka ba na, sii ka bo sa fatwa isa a di mitarima o ba na katero o Allah titho. Sabo sa pitharo o Allahu Ta'ala, na giyoto i di gira. Da tero o Allahu Ta'ala ba bi sawt, na ska na bi sawt. Bi sawt. Ani katero o Allahu Ta'ala bi sawt? Bi sawt. Ani katero o Allahu Ta'ala bi sawt? Oway, ska tnarang na bi sawt, na da, bi sawt, na da. Na ani da. Aya maana niyan na, aya oto a kapit. Ani dalil, ani dalil? Sowara. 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 Na ani dalil a pitharo o Allahu Ta'ala a sowara? Ani dalil? Qala Allahu Ta'ala. Ani dalil? Ani sowara, ani tiga sowara. Ani sowara? Na pagiza ko ska. Ani, pagiza ko ska, na pagiza ko. Na di ka pitharo, ani dalil? Na pagiza ko ska, karoma to ya kalam. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Antonaa i miyanik ka? O, sawt ka na. Giyanan i lagam ka. Wa, ano ba giyanan i lagam ka? Antonaa i miyanik ka? Katero o Allah na ba? Lagam ka. Okay. Ano, o lagam na sa Rasul. Katero o Allah na ba? O, katero o Allahu Ta'ala. Ya, ya, ya. Sa lagam. Ya, sa lagam. Ano ba lagam? Ate, ako, ate. Katero o Allah Ta'ala. Ate, so, ate. Okay, na katero o Allah. Sa lagam. Ay, pitharo ka na bi sawt. Ibarat na di tero so Allahu Ta'ala sa lagam. O, na anda i dalil sa tiga lagam? So Jibril. Na pkhan'g so Allah Ta'ala. Na Jibril man i miyakato. Ay, ito i dalil. So Jibril na pkhan'g so Allah. Aya pn minoon a sawt. Anda i dalil so Allah, sawt. Sawt, anda i pn minoon? Sowara, katero o Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo o Allah sii ko qalam. Uktub. Ana sawtun. Uktub. Ana sawtun. Ana sawtun. Ano na sawtun? Ana sawtun. Ana miliro na sawtun. Shuf, sa, waw, ta. Ino i skat ng haram. Giyanan i. Ba, miyari sa hadith a sawt. Ba, miyari ka papagawin ta. Miyari sa hadith a sawt. Haw? Ana miyari sa sawt. Okay, na di ka pabangasa ka. Sa mano ta miyari ko mangkano? Miyari ko mangkano. So Jibril na pkhan'g so Allah. Ito i aya maana a sawt na pkhan'g. Di nga kataw, tonaa i kapkhan'g o Jibril. Ano ba? Na ba? Kaya pkhan'g so Allah, pkhan'g so Allahu Ta'ala sa sawt. Kapakay. Aya maana a kapata'kid. Aya kapakay. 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 Kasi Allahu Ta'ala yaf'alu ma yasha. Na giyangkoto a kapkhan'g niyan sa sawt. Na kena ba oto makatotongkil ko aya maana niyan na kababaloy o Allahu Ta'ala Tuhan. Na aya skano niyan problema rkano na aya akida niyo na manga akida a makatotongkil ko kababaloy o Allahu Ta'ala Tuhan. Palagid a giyangkaya kapakatanaan iron ko langit. Aya maana niyan so langit na kaadn o Allahu Ta'ala. Aya maana niyan so sawt, sifat o Allahu Ta'ala kalam na. So sawt na kaadn o Allah. Inadn o Allah so sawt. Oway. Aya maana? Na so sawt o Allahu Ta'ala, inadn iyan. Adn a sawt o Allahu Ta'ala miyaaloy. Adn a sawt a miyaaloy sabap sangkoto a kapkhaadn o Jibril. Aya maana sawt na sowara. Aya maana dalil ka. Aya dalil na so di kapakandayalog o Jibril ago so Allahu Ta'ala. Ago so di kapakandayalog o Iblis ago so Allahu Ta'ala. Aya maana pakambota i sawt a miyaaloy. A di ba, aya kapiteng na sa kowan, giyangkoto a sa miyaaloy. Sa miyaaloy o manga sahaba. Sa Manila, aya sa katengkaran na ngoto a batang a telo a sa, o, kagiya di pakambota ka ran. Mustahil ba, sawtullah. Mustahil ba oran a matero? Ako oto, mustahil ko. Tayyib. Ako oto na mustahil ko makagmo sa dalil. Tayyib. Mustahil. Ogaid na kaparatiyaya a adn a sawt o Allah. Oto na kaparatiyaya, bitowan ka rka anda i dalil, adn a sawt o Allahu Ta'ala. Dalil. Maana a sawt, sowara. Saka na di ako paratiyaya sa ba da dalil. Kailangan na mapaabot iyo sa dalil. Pakaabot iyo sa dalil. Aya maana a katharo i Ustadh Aminullah. Balasan o Allah. Na so Allah, na kena ba aya di kimbitiyarai o Jibril na da a sowara on. Giyanan i pita. Na pita o manga Asha'irah. Mindayalog so shaytan, so Iblis ago so Allahu Ta'ala, na aya maana niyan da on sawt. Mimbitiyarai so Musa ago so Allahu Ta'ala sii ko palaw, na da on sawt. Pakatalingoma tano insha Allah sa sorga, na pnanalo so Allah, na da on sawt. Mimbitiyarai so Allah ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam ko Lailatul Isra wal Mi'raj, na da on sawt. Palapalaya niyan na pagongkir niyo so Allah na da ba niyan sawt. Sa aya skat na ngaran na oto a sa, waw, ta. Ba roo tero a tig o Rasulullah, sawt. So maana na aya kaparatiyaya sa so Allah na sipat iyan a katero a tito. Ana so literal a sowara. So literal a usul iyo na iyo ti pakagmo ka. So mabagr a rai, kapamikiran na aya ngka osara. Ito na kapamimikiran, di ka, kuwan. Sa mato na pamimikiran na kaboso o Allahu Ta'ala, sige. Ipsopar ka na bo di pamimikiran, na saka bo di pamimikiran. So dalil. So, tayyib. Ogaid na Allahu a'lam antonaa i mapamikir o manga bangsa mi a pamamikir. Ino manga di so Allah. Da ba niyan katero a tito pn. Aya rai o manga Asha'irah na da a sipat o Allah a katero a tito. Aya maana niyan na da ba on sowara. Antonaa dn manga di mapnggolawla sii sa giyangkoto a kapakatalingoma tano sa sorga a pnanalo so Allahu Ta'ala, a kn ko langon o manga taw sa sorga o kapagimbitaro o Allah. Antonaa manga di kita a kasaboti tano ko panalo o Allahu Ta'ala. Sa mano tano indoropa ka. Giyangkaya a pagari na kayfiyah. Kayfiyah. Haqiqa, kayfiyah sa maana. Sa maana, lagid ka bo pitharo a adn a ropaan o lagam o Allahu Ta'ala. Tiyago ka sa ropaan. Tiyago ka sa ropaan. Sawt a tito. Aya ropaan, aya ropaan sa salakaw ka. Tiyago ka sa ropaan. So sowara o Allah, a da ngka manig na di ngka tonaa i dalil. Allahu a'lam. Aya oto ba pagari sa dalil, na da bo minilpot a dalil. Ano i tiga so? Dalil. Aya skat na ngaran na sa, waw, ta. Na oway, pakamboti ako sa dalil. So, asa man i, aya pa, tepar ko rka na so usul iyo a literal. Pakamboti ako sa dalil a sawt. Sa maana iyan na, oway, tigil ka rka sa taman i bato oras, di ta di kapakandelo. Na itigil ka rka so di kapakandelo. Na mustahil ba ta manga sinabi. Aya tigil ka rka na langon o Qur'an a literal. Na di ako tatarimaan, na di to ino nga rka pphnsk na giyangkanan a maana literal. A kna ba ko rka pphnsk so maana ta'wil. Ka o ipnsk ka rka so maana ta'wil, na maana iyan sa ta'wil so qul huwallahu ahad. Itigil ka rka ta'wil ka so qul huwallahu ahad. Na maana iyan sa ta'wil. Okay. So, bagus ka. Sa kami a manga Asha'irah. Na di naman di ba? Qul huwallahu ahad. Literal, literal. Naman, langit, lopa, mbidaan tano sa usul. Sa kami, na aya usul ami, aya usul ami. Ta'wil. Aya usul ami na basta a ayat, odi na hadith a mutashabihat, na ta'wil. Ay, so qul huwallahu ahad, na sa kami mambo, na basta ayat, na zahir. Muhkam so kuwan, muhkam. Na so qul huwallahu ahad, anda pd ayat. Pd anan ko manga ayat a muhkam. Basta muhkam na ayat, usul ami a manga Ahlus Sunnah, Asha'irah, na aya mitmanan. Na ba pd ko manga mutashabihat? Lagid o ba tig iyan a kna zahir. Bagi ti usul ami, bagi ti usul ami. Tig iyan a, tig iyan a. Tig iyan a, bagi ti usul ami. Aya usul iyan a ta'wil. Aya usul iyan a, pd sa usul iyan a kapana'wil. Antonaa i ta'wil? Ta'wil so sifa ayat, ta'wil so sifa. Ayat so manga mutashabihat. Aya ta'wil ami na so mutashabihat. Mutashabihat. Antonaa i maana mutashabihat? Tayyib. Ha? Ma ma'na mutashabihat? Aya maana mutashabihat na giyangkoto a ayat, odi na hadith. Aya mitmaana niyan ko literal iyan, na giyangkoto a mapakamoayan ka, so Allahu Ta'ala na adn a anggota iyan, odi na adn a giya domadarpa, sii ko darpa, giyoto i pmbtowan sa manga ayat, odi na hadith a mutashabihat. Mutashabihat. Na aya kipapantag ami sa giyangkanan a lagid anan a ayat, na ta'wil. A lagid o kiyata'wila o Ibn Abbas sii ko iyan. Na di niyan sa pitharo iyan a dowa limo. Di kapakay ba nga itagl so maana a zahir. Sa maana, maana a zahir. Miyakarayag aya usul ami na basta ayat, odi na hadith a mutashabihat na ta'wil ami. Giyanan i usul ami. Basta ayat, odi odi na hadith a muhkam na literal i pmbiro. Na skano na piyakatana iyo. Literal. Piyakatana iyo. Sa maana iyan a madhab a literal. Oway, na giyangkanan a qul hu, tonaa i Miyayon a boko, Uthaymin, a di ko makayon sa qul. Literal. Aya ko na miyaliteral na so muhkam a ustad. Muhkam a ustad. Piyakasosog iyo ka malagid o muhkam antaa ka mutashabihat na adn a ta'wil iron, na adn a literal iron. Di, tero nga zahir lang. Tero nga zahir. Na oway ba, pitharo i Uthaymin. Ghalat. Pitharo i Uthaymin. Sii ko zahir. Wujubul iman. Sii ko zahir. Bi zahiriha. Bi zahiriha. Sii ko zahir angkoto a ayat. Ogaid na so muhkam na, so muhkam na makailay tano san. Makailay tano. Pakaiza. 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 Tayyib. Fatahallahu alaina. Allahumma amin. Aya pakaiza akn. Sa maana niyan na miyakaraya, da a tatando ka, ako na tanda ko maulama ka. Da a tatando. Giyanan i di a tero. Di nga hukuma so mimbabala ka. Ka o tero ako a miyakaraya man ko, da ko, da ko, pitharo ka kan so usul ami na. Sakn na mag-usul ako sii ko usul Asha'irah. Na sakn na da matatando usul ka kagiya. Da sa giya, da sa giya. Tero nga so rai ka na di ka hukuma. Lagid oto ba, miyakaraya a si Ustadh Uthaymin, a siyangka karo. Siyangka karo si Uthaymin. Sa maana oto na ska i miyakatokaw ko ribat i Uthaymin. Ha? Ska i miyakatokaw ko ribat i Uthaymin, no? Sii ko. Ha? Ado iyan, ako tatika, Barat na. Uthaymin, ay tika. Giyoto a literal a tika. Ha? Nususul kitab was sunnah bi zahiriha. Ba ngka miyasabot ko Uthaymin a 100 ka porsyento? Di, pakaiza ko, da mapasad pakaiza. Sa maana iyan, si Uthaymin, da nga roo onot i Uthaymin, ka lagid o iya, ito na kaya, Oh. Ha? Okay. Sa maana iyan, aya kapit ka na lagid o, da sa, opama ka maswat ka sa giyangkaya ulama na inonotan ka. Opama ka di ko maswat na, tomipak ka sa pd a ulama. Antonaa, antonaa, antonaa i maana oto? Ha? Antonaa i maana oto? Di ka pakaiza, pakaiza. Kna ba oto baya ginawa a kapagagama? Kna ba? Kna ba baya ginawa a kapagagama? Kna ba? Aya ino ka pag-isa na. Kna ba baya, kna ba baya ginawa? Okay. Sa maana oto na mujtahid ka, ka di ka tlo sa. Kna ba ako mujtahid? Aya maana mujtahid, na giyangkoto a da pagonotan iyan. Aya di ka pagonotan. Ha? Giyangkoto a kominowa sa madhhabi. Giyangkoto a adn a sarili niyan a madhhabi. Oo. Aya mujtahid, adn a sarili niyan a madhhabi. Ka lagid o Shafi'i, Hanafi, Maliki, Abu Hanbali. So Shafi'i na pinggorogoro niyan so Malik. Oway. Na adn a madhhabi. So Malik na pinggorogoro niyan so Hanafi. Na adn a madhhabi na ma'ruf. Kasi o pagiya so Imam Malik. Katawan so ma'ruf a sifat, manga shurut ijtihad. Ay, no, ba kami nirepeng sii ko pangkatan o manga mujtahid, da lagid o Shafi'i. Lagid o da. O, ino ka di tepetpak sa manga pd a. Kailangan so kapakatondog tano sii ko patok. O, da pan sii ko pita ka. Ay, di ko kasodang pa, na sabap o kababaloy o ijtihad a taman imanto na opit, na ba close. Baka dolo sii so kowan, mas'alatul ijtihad. Dolo sa pa? Di. Aw. Sa maana oto na, o gomiraw so taw a pag-ijtihad, na di kapakabangkay toro sa kna ba mujtahid. Ori ka kna ba mujtahid, ogaid na pamomolo na di mag-ijtihad. Aya maana di mag-ijtihad, na di magilay sa bnar ago di magilay sa ribat. Na so bnar na kowan iyan, so ribat na di niyan kowan. Aya maana niyan, na oto pitharo o Rasulullah, aw ba ngka baloy a ginawa ngka a imma'a, aw mriba-riba so Mas bo so tito, pakaiza. A pitharo ka sa maana iyan, Ustadh. Na pitharo ka ahlus sunnah ka. Antaa i mipagayon ka sa giyangkaya kapita ka, sa maana niyan na lagid o mbarambara ka kapita ka. Da ba ngka mipagayon, sa maana oto na lagid o, aya maana niyan na mimbago ngka a giyangkaya kapita ka. Da. Mimbago ngka, ka anda i mipagayon ka, kna ba ngka mipagayon si Uthaymin, kna ba ngka mipagayon so manga ulama sa giyangkaya mamlaka, Bin Baz. Ay, mitharo ka na mipagayon akn so manga ulama o Salafiyah, odi na Sunniyah. So na mipagayon ka, mbarambara ka kapita ka. Ala, takaman. Anta, mipagayon akn siran sii ko usul. Ano usul? Tayyib, aya usul, na giyangkoto a kapit. So manga a'imma imanto a kapapantagan, odi na so manga ulama imanto a kapapantagan, a moonot sii ko pat a imam, tanodi ngka o. Magi-ijtihad siran sii ko di ka pnba ko sabot sii ko agama Islam. Na giyangkoto a kapag-ijtihad ka mambo sangkoto a andamanaya i kasabotan ka on, a giyangkanan a masala ijtihadiyah, na nisbi. Mujtahid. Aya maana oto a nisbi, na adn a mujtahid a kamil, adn a mujtahid a nus, adn a mujtahid a miyakababa mujtahid. Na imanto na kapakatero ko sa, tero ko sa na mujtahid ka sii ko masala maito. Di, bagian niyan, bagian o manga ulama sa usul. Adn a manga daraja ko tabaqatul ijtihad. So tabaqatul ijtihad, na taman sa sii ka makaayon sii ko tabaqa o manga sahaba, na tabaqa a ijtihad o manga sahabi. Aya tabaqa na sii ko ijtihad o manga a'imma al-arba'a, sii ko ibarat na Imam Ahmad bin Hanbal, na sii ka ko tabaqa o Imam Ahmad bin Hanbal. Tayyib, na so kabaloy tano a manga muqallid, na mustahil o ba tano marpang so manga a'imma. Ogaid na adn a ijtihad tano a miyakaitad ito. Giyoto i pagmiza o ijtihad. Ska na, kapakatero ngka, ska na ijtihad ka sangkanan a pananggotaman ka. A pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala na, "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Sa dn sa mag-ijtihad. O kadiran kami di kaploba. Na toronan iyan, toronan iyan, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko manga lalan sii rkami, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ba ka sii, da ijtihad ka. Na so kapngiraw ka na da ijtihad ka. Na di ko kaptawid sii ko masala a mujtahid a manga a'imma. A mustahil, o ba ko mbaloy a lagid o manga imam. Ogaid na ijtihad ka sii ko di kaploba ko bnar. Lagid a kiyatoroa ko. Sarili ngka opama. Na ba sarili ka, adn a manhaj. Lagid a kiyatoroa o manga ulama. Lagid a kiyatoroa o manga ulama. Mipagdon ka sa manhaj. Langon o manga ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Langon a ulama ini, di nga mipagdon si Uthaymin, ka sosopak ka. Ati ka langon a ulama. Kita sa manga ulama. Na ba langon iyan sosopak so katharo i Uthaymin. Di na mapakay. Sa manhaj ako. Di ka pakay. O ba ngka so Uthaymin na masum. So i manga imam ka, masum. Na sa bnar, kna ba masum, ogaid na onotan so langon a pito. Apiya ribat. Oy. Sa kna, di, Pakaisa, pakaisa, Ustadh, o. Da mailay akn a ribat ko pito manga Asha'irah. Aya ribat on na da iran tarimaa so Allah Ta'ala ba na katharo iyan a tito. Sii rka on na makapopoon. Fadhal. Try ngka on na. Aya pitharo on na da sa Allah Ta'ala. Tayyib. Na di, tiyan i mas kasadili na da bo dalil a binigay ko. Di ka skana da ka tarima o ba na sa Allah. Ana di ka tarima, da dalil. Di ka tarima. Da dalil. Anda i dalil? Lagid i kararibat iyan. Da dalil. Kay aya dalil, aya dalil a sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na so kinipitharo iyan ko Jibril. Sa maana na da sawt, da miyaliro a sawt. Dalil. Opama na aya bo katharo o Allah ko Jibril na sawt, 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 sawt. Aya ka kaptharo na giyangkoto. Ya Jibril, sawt. Ya sawt, sawt. Ba giyoto i pangnin ka rakn a dalil. Iyan so usul ka. Ago mino so Allah na minipitharo iyan so Iblis. Sawt. Ba giyoto i pangnin ka, a bskat ka a dalil. Iyan so usul. Di ka pakay. Ha? Kami na ino so Allah Ta'ala ago so Iblis. Na kna ba aya bo di matharo o Allah na sawt. Antonaa giyangkoto? Kna ba aya bo di matharo o Iblis na sawt. Kay di bskat ka a dalil. Antonaa oto? Dalil oto a mutawatir antaa ka ahad? Qur'an. Anda? Qur'an. Anda? Qala ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Ba di na Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, antonaa i miyakasangka ya Iblis? Opama na siyabot o Iblis so matao ko Allah Ta'ala a katharo a da niyan pakaraya sa sawt. Ibarat na gomiraw so Allah Ta'ala, ibarat na ba ko. Ago maganap. Na siyabot o Jibril oto na iniiza on o Allah Ta'ala. Ino, siyabot o Iblis. Ino, ba niyan siyabot? So matao ko ginawa o Allah Ta'ala. Tig o Allah, antonaa i miyakasangka ka sa kasojodin ka sii ko inadn akn sii ko dowa ka lima. Kna pitharo a pasad na, di so 5 ka minutos a ipakaisa ka, no? Simbag iyan. 15.